Nyob zoo nawb, hnub no ces tuaj de txiv qau noj nawb. Tau peb hnub no ces txiv qau dua dua lawm os, tsis muaj heev lawm na. Cov liab liab zoo zoo nkauj poob zom zaws lawm xwb nawb. Ntxim qab tshaj plaws li na. Liab ploog li no xwb os, ntxim qab tiag tiag li na, qab zib tiag tiag li na, tsis qaub li na. Thaum nws siav siab li cov no ces qab qab zib lawm xwb na. Qab zib lawm xwb os. Qab zib tiag tiag li na. Nws siav siav lawm ces qab zib li os. No ces noj tsau plab li xwb na, no na, noj ces yeej xav noj kom tsau plab li xwb na, rau qhov tias nws qab qab zib na, nws tsis qaub ces xav noj li na. Cov siav siav lawm xwb na. Cov no ces cov uas nws nyob rau tej qho nws tsis siav sai ces nws thiaj tseem muaj xwb na. Cov siav sai sai ces, cov txiv khawb laus laus ces nws siav sai sai ces cov no ces poob tag li na. Nyob rau cov tom no ces poob tag na. Ntau ces dej noj thiab poob tag lawm na, tshuav qhov lub li no lawm xwb os. Siav ces yus tsis de los nws yeej poob tag li na. Tej txiv qaum no ces nws tsuas nyob raws lub caij lub nyoog xwb na. Thaum caij muaj ces nws yuav siav yuav lwj yuav poob li na. Peb ua neeg nyob los yog tias tej txiv qaum no no ib yam yam, tsuas nyob raws lub caij lub nyoog xwb. Yog tias thaum yus siav lawm los yog yus laus na ces yeej yuav tau lwj mus li na. Cov txiv qaum no los ib yam, nws loj no ces nws siav siav ces yog tias koj tsis de los nws yeej poob lwj tag li na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Nws siav siav li na ces yus muab co ces nws poob los ntau ntau li no. Poob ces yus mam mus khaws rau hauv kawm no na. Cov no ces co saum poob los xwb na. Poob los ces los khaws li no xwb os. Thaum nws siav siav ces nws poob, yus poob co ces lub twg siav heev ces nws poob los ces mam li los khaws li no xwb na. Poob tej lub loj tshaj plaws li na. Tej lub loj thiab siav tshaj plaws li na.